Yeah, so like kunezinto efuneka sizi-understand apha cryptocurrency, especially like xa ufunda nange-DeFi, u-understand i-DeFi isebenza kanjani na. So into yokuqala funeke like sibe ne trust wallet. I-trust wallet like uyakwazi importa zonke ezi wallet like eze-Ethereum or nezinye ze-other chains. Siyayazi like i-Ethereum it's a blockchain, i-Bitcoin it's a blockchain, i-Polkadot, i-Cardano zi-blockchain and zonke eventually zonke zizoba DeFi zazo, each and everyone. So kumele u-understand like i-wallets zazo, u-understand ukuzisebenzisa ne-AMMs zazo like i-decentralized exchanges like i-Uniswap okanye ne-PancakeSwap. So like finesse and like eventually zizophinde like zibe interoperable. What do I mean by that? Like zizosebenzisana, zizoconnecta because technology yakhula. Uzokwazi like usenda like ERC20 tokens ze-Ethereum use kwi-Cardano like uyozitrader Cardano. So zizosebenzisana eventually. So ilento like yenziwa i-Polkadot. I-Polkadot ne-Cardano zifocusa kwezo zinto yabo. And kuzoba ne-bridges from Ethereum to Polkadot so that uyakwazi transfer i-tokens from Polkadot okanye to Ethereum back and forth yabo. So funeka sizi-understand uba zisebenza kanjani. So into yokuqala kumele sibe nayo kumele like sibe ne-trust wallet. So i-trust wallet uyakwazi kwi-trust wallet ukuzi-importa zonke as wallets. I-trust wallet nje yi-wallet like okwazi like yonke into embedded like i-dApps zi-embedded on top of i-trust wallet. So loo nto iyakunceda uba ungaphethi like uklika like ilinki kanti bazokuskema uyabo. So i-important kakhulu loo nto leyo. So yeah. Xa importa kanjani wallet apha uza apha then uze apha ezantsi. I already have a wallet yabo. So funeka uyaba lo wallet it's either ye-Ethereum, Binance Smart Chain, Polkadot yabo. For now i-MetaMask i-MetaMask ye-Ethereum, then i-Binance Chain ye-Smart Chain. So like xa importa uzoklika le blockchain i-wallet like i-built on top of yabo. Then apha uzotypa like i-seed phrase yakho esayidini somewhere then uyikope then uzoyifaka apha then lo wallet yakho uzama uyi-importa izoba important izoba imported izoba imported. So isoba khona apha. So ungakwazi like uvele like uze okay uvele like uze okay masiye kwi-MetaMask. I-MetaMask siyayaba like i-built on top of Ethereum. So i-MetaMask andithi ndiklikhe kwi-MetaMask. So i-MetaMask i-built on top of Ethereum. So ii-tokens ezivela apha kule page zi-ERC20 tokens zi-built on top of Ethereum. So xa usiza apha ku-dApps, kuvela like i-dApps apha i-dApps it means decentralized applications. So zi-built on top of these blockchains yabo zonke ezi dApps. Funeka like kwi-crypto like uthanda u-explora enzele ezo zinto uzozi-understand because xa ufunda nje kuphela okanye ubuka like i-YouTube videos angeke uzi-understand ezi zinto uba zisebenza kanjani kanti ku-important uba like uzi-understand uba zisebenza kanjani. Okay masingena phaa ku-uniswap.org. So i-Uniswap it's a decentralized app built on top of Ethereum and recently like release i-Uniswap version 3. So une-Ethereum yakho mos i-Ethereum yakho ikwi-wallet yakho i-MetaMask. I-wallet yakho then wayi-importa to i-trust wallet yabo. I-wallet yakho nantsi, i-MetaMask nantsi.
So une-MetaMask yakho ya then i-MetaMask yakho wayi-importa to i-Trust Wallet yabo, and i-phrase yakho funeka wenze sure, make it a point if you write it somewhere down yabo. So le i-MetaMask nje iyodwa le ndingene kuyo kuphela i-MetaMask. So isebenza ngantoni i-wallet? I-wallet kaloku zikhona uba ukwazi xa une-wallet uyakwazi uconnecta to i-decentralized, and sitshilo like you don't need like to register or submit your KYC stuff and yonke loo nto lo nonsense leyo kwi-decentralized exchange. At the same time ungakwazi like uku-investa, so i-disruptor like the way i-banks zisebenza ngakhona. Wena ungakwazi u-investa noba ungubani long like une-smartphone ne-internet uconnecte kwi-internet. So yeah, sibuyele apha kwi-Trust Wallet. So apha kwi-Trust Wallet singene ku-Uniswap. So i-Uniswap isebenza kanjani? Uconnecta nje wallet yakho, yabona, cause like ndikwi-Trust Wallet I don't need like to connect. Ndikwi-Trust Wallet ndivele ndangena nje kwi-Uniswap, then automatically seyiconnectile cause ndikwi-Trust Wallet. Even noba i-connectani, xa isithi connect uzoconnect. Uyayibona i-wallet yam apha, so yiyo le i-connectile apha. So ndingakwazi like ukuswapa i-Ethereum ndi-investe noba ndithenga eyiphi like i-coin, i-ERC20 token elapha, ndiyakwazi ukuyithenga ndiswapha i-Ethereum for loo coin. So yintoni into esibambileyo apha? Zii-fees. Basazama like i-developers basazama like ukuza ne-solutions ba like i-fees xa uswapha bangakutshaji kakhulu yabo, kube zi-normal fees, because now ukuswapha kungakutshaja boma-$30 mali nintsi lapha eSouth Africa, boma-400 okanye 300 yabo. So into right ngoku ongayisebenzisa i-Binance Smart Chain. I-Binance Smart Chain nayo isolva loo nto. Then siphinde sibuye besiku-MetaMask yabo, ngoku ndiklika Binance Smart Chain. Binance Smart Chain. So xa ndisiza apha kwi-dApps ku-Binance Smart Chain, and nalapha isebenza ngendlela eyi-one. So if ungafunda nge-DeFi ye-Ethereum ukwazi usebenzisa i-MetaMask, kuzoba easy ukusebenzisa ne-DeFi zezinye i-blockchains yabo. So apha singena because i-dApp built on top of i-PancakeSwap, built on top of i-Binance Chain, ne-1 inch. I-1 inch compatible, i-built iyasebenza kwi-Ethereum, iphinde isebenze naku-Binance Smart Chain. So apha singena ku-PancakeSwap. So pancakeswap.finance, yeah, PancakeSwap. So nalapha isasebenza ngalandlela i-Uniswap isebenza ngayo yabo. So PancakeSwap yabo nalapha i-wallet yami connectile apha ku-PancakeSwap. So nalapha yakwazi utrader uze ku-exchange, yakwazi like uswapa like your BNB, uyiswape, ungathenga like unga-investa kuzo zonke ezi tokens lapha. Zi-BEP20 tokens zi-built on top of i-Binance yabo. Even i-stock lapha basilistile, i-stock so Tesla. So ungakwazi like uthenga any token elistwe apha yabo. So inceda kanjalo like i-Trust Wallet inceda ngaloo nto leyo, and then then sibuye emva ndifuna ukubonisa like enye feature ye-Trust Wallet. Uyakwazi like ukustaker directly. Ndandiyiboniswa ngubusi nam. Uyakwazi kuya ku-staking, ustake, ungasteka I think i-BNB nezinye i-token, then you're gonna be earning interest yabo. So andaba wayithatha ixesha elingaka to uploada. Okay, kodwa ndizama ubuyela emva ngoku. Okay, yeah. So uza apha, then uze apha ku-wallets, then yeah uthi multi-coin wallet yabo, then uze apha ku-finance. Xa usiza apha ku-finance ungakwazi
ustake like as tokens like i-BNB ifumana 23% yabo, so uyakwazi ukuyenza loo nto leyo. So ndizobe ndinibonisa nezinye ii-features yabo uba if zisebenza njani.